bhârâng nyaman ghento èngghi panèka ngaonèngè ka Allah. Mon bâdâ orèng ama'siyat, kabbhi olama mastèyaghin qallat ma'rifatuhu 'alallahi, kèng korang kennal ka Allah. Mangkana mon neng khotbah nèka, mon ta' kalèro khotbah neng bulân Rejjeb, bâdâ bu-dhâbu, "Fa kaifa ta'sunallaha wa qad aqrartum bi rububiyyatih." Secara ghâmpangnga lagu ghento, alhamdulillah tados bi ni'mah. Morèd è nong Bâdung ghento, dâ' dân ghulâ, dâ' Ustad Lutfi, dâ' Ustad Amri, dâ' Ustad Tugasan, dâ' ustad-ustad sè laèn, insyaallah ta' kèra bângal tako', karna sadar bân onèng bahwa ghulâ bân ca-kanca ghento ghuruna. Neng madrasah è Mangkon, dâ' Ustad Siddiq, Ustad Marhawi, dâ' Ustad Samadi, bân ru-ghuru sè laèn, insyaallah padâ tako', karna onèng bân sadar bahwa beliau-beliau nèka ghuruna. La ghulâ bân panjhennengngan ampo bi' bângal ka Pangèran, padahal ghulâ bân panjhennengngan ngakonè jhâ' bahwa Ghustè Allah Ta'ala nèka Pangèran. Mangkana bi' olama èkadhâbu, "Fa kaifa ta'sunallaha wa qad aqrartum bi rububiyyatih?" Bi' bisa sampèyan sadhâjâ ama'siyat ka Allah, mon sampèyan apangako jhâ' bahwa Ghustè Allah Ta'ala nèka Pangèran. Maka cara kaangghuy mama'rifat. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ. Azharul maujudat, azharul wujud. Nèka neng Ihya. Azharul wujud, palèng jellassa èkoca' bâdâ ghento Pangèran, palèng jellassa. Sè palèng jellas bân palèng tampa' sè èkoca' bâdâ ghento Pangèran. Dhâddhi bhârâng sè èkoca' bi' ghulâ bân panjhennengngan bâdâ ghento ta' mennang jellassa ètèmbhâng Ghustè Allah. Mangkana Pangèran andi' sifat az-zahir al-batin. Tapè èkoca' cè' jellas andi' jhughân sifat batin. Mon neng tauhid ghento bâdâ bu-dhâbu, "Wujudullahi ta'ala lam yanhat ila darajatil ma'dum wa lam yartaqi ila darajatil wujud." Nèka mon neng Kifayatul Awam ghento, "Wujudullahi ta'ala lam yanhat ila darajatil ma'dum wa lam yartaqi ila darajatil wujud." Bâdâna Ghustè Allah Ta'ala ta' sampè' ghâggâr dâ' ka tingkatannya tadâ'. Karna mon bhârâng tadâ', polana anapa lo' sampè' ghâggâr dâ' tingkatannya tadâ'? Karna Pangèran bâdâ. Tapè wa lam yartaqi ila darajatil wujud, tapè ta' sampè' dâpa' dâ' ka dârâjhât bâdâ. Anapa bi' lo' bisa dâpa' dâ' dârâjhât bâdâ? Karna lo' bisa ètengalè. Kaulâ dhimèn ngartè'è bu-dhâbu ghento, dâ' remma yâ, lo' ongghâ dâ' ka dârâjhât bâdâ, kan macem dân bâdâ dâ' nèka kan. Padahal sebenarnya dzatullahi subhanahu wa ta'ala, dzat Ghustè Allah Ta'ala nèka tidak bisa disamakan dengan sesuatu yang ada. Karna mon ompama bhârâng sè bâdâ ghento bisa ètengalè, hissi. Kata-kata hissi nèka bentuknya panca indra. Dâri bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan ghento, bi' Ghustè Allah Ta'ala èparèngè alat lèma' kaangghuy hissi, kaangghuy kaulâ bân sampèyan bisa merasakan. Sesuatu yang berwarna nèka bisa èghâressa bi' kaulâ bân sampèyan lèbât tengal. Bhârâng sè abentuk sowara bisa bi' kaulâ bân panjhennengngan èpangghi lèbât dâri kopèng otabâ pamèreng. Bhârâng sè amacemma bâu bisa bi' kaulâ bân panjhennengngan èpangghi lèbât dâri ciyoman ghento. Bhârâng paè', manès, accèn, seddhâ', cèya. Nèka bisa èghâressa bi' kaulâ bân panjhennengngan dâri az-zauq, ngangghuy kalabân al-lisan. Sedangkan kasar, alos, ghârrâ, lèca', nèka bisa èghâressa bi' kaulâ bân panjhennengngan lèbât dâri lamsu, sèdhingnga tanang. Nèka panca indra yang lima. Sampèyan jhâ' terlalu parcajâ mon è lem TV anu dhiddhi' orèng indigo andi' panca indra yang keenam. Orèng cè' bânnya' andi' panca indra yang enam nèka. Mon bi' Imam Mutawalli Asy-Sya'rawi nèka nyontowaghi, mon sampèyan bâdâ ember duwâ', aèssè aèng. Sèttongnga ètatèng bi' sè kacèr, sèttongnga ètatèng bi' sè kanan. Bi' panjhennengngan èpangghi, berrâ'ân sè kanan otabâ berrâ'ân sè kacèr. Èpangghina bi' sampèyan bânnè lèbât dâri tengal. Èpangghina bi' panjhennengngan bânnè lèbât dâri kopèng, bânnè lèbât dâri èlong, bânnè lèbât dâri lèsan, bânnè lèbât dâri tanang, tapè dâri ora'. Berarti nèka la indra yang keenam. Dhâddhi mon bhâsana è lem TV ghento, andi' panca indra yang keenam. Wah, jhâ' wellè. Bi' pa wellè, jhâ' kèng koro andi' indra yang keenam. Dhâddhi perbandingannya, kèng persiapannya alat sè biyasa kapra. Èghâressa bi' kaulâ bân panjhennengngan lèbât dâri sè lèma' ghento. Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak difahami bi' kita lèbât dâri indra yang lima. Nangghing bâdâ indra yang keenam, tan-tarètan. Ponapa indra sè keenam nèka? Atè. Lha nèka atè. Nèka èsebbhut al-qalbu wi'a'ullahi fil ardi. Atè nèka bâddhâna Pangèran sè bâdâ neng bhumè. Napa ghi' sè ayat, "Wa'dul amanati ila ahliha, fa abaina ay yahmilnaha wa asfaqna 'alaihal insan." Ketika dâ'-adâ' èngghi pon untuk ma'rifat dâ' Ghustè Allah Ta'ala èatorraghi dâ' ka ghunong. Ghunong ta' mampu. Pas èatorraghi dâ' ka bhumè, bhumè ta' mampu. Pas èatorraghi dâ' ka langngè', langngè' ta' mampu. Sakèng dâri luar biyasana Ghustè Allah. Pas dhi-budhina èpabâddhâ bi' Pangèran ka atèna manossa. Maka atèna manossa nèka mon dhâbuna Imam Ghazali, "Tahayyaratil qulubu fi bahriha." Bingung atè nèka sakèng dâri luar biyasana Pangèran. Anapa bi' èkoca' bingung? Nyarè Pangèran, terro onènga Pangèran, ta' bisa sacara pol. Maksodda kaulâ bân panjhennengngan ta' bisa sacara pol nèka ta' bisa padâ kalabân bhârâng sè ana-bârâna dâ' nèka'an. Tapè ketika kita sadar ta' mampu kaangghuy ngaonèngè dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala, terro ambuwâ sè rè-sarèyan ta' bisa sakèng dâri bhâghussa ghâllu. Dhâddhi mon èokor ambuwâ ta' bisa polana dâri ghântheng, tapè sè untuk èsarè ta' bisa karna lemmana kita. Mangkana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala mungkin ètengalè bi' kaulâ bân panjhennengngan, tapè ta' ngangghuy tengal nèka, tan-tarètan. Ta' ngangghuy tengal sè èghâdhuwin bi' kaulâ bân panjhennengngan mangkèn nèka terlalu lemah. Ketika mangkèn orèng penduduk sowarghâ èobâin sakabbhina ghânto. Kolè'na èobâi, tengalla èobâin, kopèngnga èobâin, lèsanna èobâin, utamanya atèna èobâin. Sè palèng masyhur, "Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana." Ècabut parasaan nek-onek sè bâdâ è dâlem atè. Sehingga mon orèng penduduk sowarghâ, tingkatannya bâdâ sè lebbi tèngghi sè mabâ'ân ta' peggel. Bâdâ sè dârâjhâddhâ lo' padâ sè mabâ'ân ta' peggel, kèng terro. Tapè ta' peggel, ta' padâ kalabân urusan bab dhunnya. Karna ècabut dâri parasaan orèng penduduk sowarghâ ghânto, ghillin. Ghillin nèka nek-onek sè bâdâ è dâlem atè. Mon ca'èpon orèng ghânto adung-grundung dâ' nèka. Adung-grundung bâdâ è dâlem atè nèka ècabut bi' Ghustè Allah. Pada waktu bâdâ è sowarghâ karna èobâin kabbhi. Tengalla kaulâ bân panjhennengngan èobâin kalabân panèngal sè lebbi kowat, sè lebbi mapan, sehingga kalabân panèngal sowarghâ ghânto kaulâ bân sampèyan bisa nèngalè Ghustè Allah. Mangkana pada waktu Nabi Musa mator, "Rabbi arini anzur ilaik." Ya Allah, arini makatona pasèra ajunan dâ' kaulâ, anzur ilaika, kaulâ nèngalana ka ajunan. Ponapa sè èkadhâbu bi' Ghustè Allah Ta'ala? "Lan tarani." Nèka dalam bahasa nahwu, neng Qur'an ghânto sampèyan mon mangghi lan, nèka adat nafi untuk zaman istiqbal, ala dawami, selama-lamanya. Dhâddhi, mon bahasa ngangghuy lan, berarti menafikan sesuatu yang akan terjadi selama-lamanya. Berarti padâ kalabân èdhâbuwâghi tidak akan pernah terjadi. Nèka mon dalam secara nahwu. Mon lam, kalau seumpama amil jazm, biasanya menafikan zaman madhi, tidak pernah terjadi. Mangkana bi' Ghustè Allah Ta'ala, Al-Qur'an tantangannya èyatorè kabbhi. "Fa illam taf'alu wa lan taf'alu." Mon sampèyan ta' toman sabellunna nèka bisa ngalako, aghâbây kètab padâ bân Al-Qur'an, "wa lan taf'alu," dan tidak akan pernah bisa. Nèka tantangannya. Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka ngangghuy lan. "Lan taroni," ta' bhâkal nèngalè sampèyan Mosa dâ' ka ghulâ. Tapè mon sampèyan terro buktèya, "Walakin inzur ilal jabali, fa in istaqarra makanahu fasaufa taroni." Sampèyan nèngalè ka ghunong, Mosa. Nèka sabâgiyân riwayat bâdâ sè adhâbuwâghi ghunong è seddhi'na Tursina. Mangkana ca'èpon ta' ètamen polè bi' Allah. Kèng ca'èpon sabâgiyân riwayat, ghunong nèka paghi' bhâkal èpamoncola polè bi' Allah è sowarghâ. Karena toman menjadi bukti. Ketika Nabi Musa nèka nèngalè dâ' ka ghunong, nurullahi ta'ala, cahayana Ghustè Allah Ta'ala paèsabâ' dâ' ka ghunong nèka. Pas ternyata ghunong nèka ancor, tan-tarètan. Pas ancor. Anapa ghunong bi' sampè' ancor? Ta' mampu. Tapè atèna ghulâ bân panjhennengngan ghento bisa. Kalabân ponapa sè bisa? Kalabân keimanan. Mangkana sè èparènta bi' Ghustè Allah Ta'ala ketika è Al-Qur'an, sè èsabâ' partama, "Qulu amanna billahi," baru marèna iman sampèyan ka Allah, "wa ma unzila ilaina." Ta' mungkin bâdâ orèng parcajâ dâ' ka Al-Qur'an mon ta' iman ka Allah, ta' maso' akal nèka. Ta' mungkin bâdâ orèng kenceng parcajâ dâ' ka Kanjeng Nabi mon ta' iman ka Allah. Dhâsar awwal nèka ghulâ bân sampèyan memperkuat keimanan dâ' ka Ghustè Allah. Sehingga mon umpama kuat iman dâ' ka Pangèran, berarti ketika kuat nèka pas sadar, oh, berarti kètab kètabbhâ Pangèran, sehingga lebur ghulâ bân panjhennengngan maos. Oh, nabbhi nèka nabbhina Pangèran, sehingga ghulâ bân panjhennengngan ngakonè. Mangkana kabbhi nèka bu-dhâbuwân dâri Ghustè Allah Ta'ala, memperkuat iman dâ' ka Ghustè Allah. Para rabu, tan-tarètan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Mangkèn mon umpama Pangèran lo' abentuk, lo' abârna, pas tidak mempunyai tempat. Tidak mempunyai tempat selain Ghustè Allah. Nèka kan èsebbhut alam. Mangkana mon ulama mutakallimin nèka adhâbu, "Ponapa alam ghento?" "Ma siwallahi ta'ala." Bhârâng sè salaèn Allah. Napa saos? Sowarghâ, naraka, malaèkat, nabbhi, manossa, hèwan, langngè', bhumè, sadhâjâ nèka èsebbhut alam. Karena nèka salaènna Ghustè Allah. Mon alam ghento tidak mungkin ada salaènna Ghustè Allah Ta'ala sè ta' bhuto ka tempat, ta' mungkin nèka. Andai kata pas sampèyan nyebbhut, "Enten bâdâ plastik, nèka bâdâ neng bâng-abâng." Ta' andi' tempat è bhumè, berarti ta' andi' tempat è langngè'. È kemma tempat èngghi è bâng-abângnga nèka. Dhâddhi ta' mungkin bâdâ bhârâng nèka mutahayyizun anil jirmi. Nèka kosong dâri tempat nèka ta' mungkin. Illallahu subhanahu wa ta'ala. Kecuali Ghustè Allah. Maka dâ' kemma Ghustè Allah menggambarkannya, akal pemikiran kita nèka terlalu lemah, sehingga nèka cuman wajib kaulâ bân sampèyan iman bahwa bâdâna Ghustè Allah Ta'ala nèka mukhalafatun lil hawadits. Berbeda dengan sesuatu yang baru, yang tidak terbatas. Sabâb hebatta manossa, tan-tarètan, sifatnya nèka terbatas. Sabâb hebatta manossa, sifatnya nèka terbatas. Mangkana Ghustè Allah Ta'ala nèka paèsebbhut munazzahun anin naqais. Disucikan dâri sakabbhiyânna sifat korang. Dâ' kemma menggambarkan Pangèran nèka sè cè' jelas. Bi' Imam Ghazali èokor lagu ghento. Kadhâng bhârâng jelas nè bânnè kèng polana ètèngalè. Kadhâng bhârâng jelas nè bânnè kèng polana èpèrèng. Kadhâng bhârâng jelas nèka bânnè kèng polana èciom bâuna. Tapè kadhâng bhârâng jelas nèka èpangghi bi' akalla kaulâ bân sampèyan nèka. Èpangghi. Nèka mon neng kètab Ihya nèka ada bab, sèttong bab Syaraful Aqli. Sampèyan mon ahli maos kètab nèka neng Syaraful Aqli neng juz 1. Syaraful Aqli menjelaskan tentang akal. Yang membedakan kita kalabân hewan-hewan sè laèn, adâ' laèn, karo nèka tok, tan-tarètan. Karo akal nèka. Non-ghâlènon, non-ghâlènon, sapora, sapora. Dhâddhi torè akal kaulâ bân sampèyan karna kalabân ghento kaulâ bân sampèyan molja. Jhâ' ghuna'aghi dâ' bhârâng ta' molja sakalè. Ponapa sè èghuna'aghi dâ' bhârâng ta' molja sakalè? Jhâ' la bân arè, bân jhâm, bân mennèt, bân bâkto. Hanya la èghuna'aghi bab urusan dhunnya malolo. Mennang akal nè kèr-pèkkèr. Padahal dipersiapkan kaangghuy menampung pengetahuan kita dâ' ka Ghustè Allah. Nèka mon bab akal. Nèka mon neng Ta'lim èsebbhut, "Wa innama syarafa al-ilmu likaunihi wasilatan ila taqwa alladzi yastahiqqu bihil karamata indallah was sa'adatal abadiyah." Anapa èlmo nèka bi' molja? "Likaunihi wasilatan ila taqwa." Karna kalabân èlmo dhâddhi palantara kaulâ bân sampèyan dhâddhi orèng taqwa. Èlmo nèka tidak mungkin maso' dâ' ka sèttong bhâdhân sè è bhâdhân adâ' akal, ta' mungkin nèka. Mangkana ada sebagian riwayat, ulama nyebbhut èlmo tapè tojjhuna ka akal. Ulama nyebbhut akal, tapè tojjhuwânna ka èlmo. Padâ kalabân è Al-Qur'an, ampo Ghustè Allah Ta'ala memakai redaksi Islam, tapè sè èkamaksod nèka iman. Memakai redaksi iman, tapè sè èkamaksod Islam. Kecuali duwâ' nèka padâ èsebbhut. "Wa qalal a'rabu amanna." "La taqulu amanna, walakin qulu aslamna." Berarti mon èpabhidhâ lagghu' dâ' nèka baru diartikan kalabân dua. Iman, Islam. Lha mangkèn cara ghulâ bân panjhennengngan membuka hijab otabâ penghalang pengertian bahwa Ghustè Allah Ta'ala nèka jelas, nèka bi' Imam Ghazali nangghing ècontowaghi. Conto, kètab nèka, semisal, andai kata nèka bânnè percetakan tolèsan tanang, ghulâ bân sampèyan meyakini, kalabân nèngalè tolèsan dâ' nèka meyakini, teppa'na sè nolès orèng nèka odi'. Tuh. Nomer dua, ghulâ bân sampèyan yakin, teppa'na orèng nolès nèka onèng dâ' ponapa sè ètolèsè. Ta' mungkin sampèyan kalowar tolèsan bhârâng sè lo' èkaonèngè. Ta' maso' akal nèka. Mangkana ketika Qolam, epen nèka, nèka Qolam ca'èpon pencipta pertama. Sè ècipta'aghi bi' Ghustè Allah Ta'ala dhâng pertama. Nun wal qalami wa ma yasturun. Ya Qolam, uktubi. Ternyata nèka ngangghuy dhamir muannas. Ya Qolam, uktubi. Wahai pen, nolès sampèyan. Allah menciptakan awal mula sebelum bâdâ bhumè nèka, sebelum bâdâ langngè', adâ' sowarghâ, adâ' naraka. Allah aghâbây duwâ' makhluk, sèttongnga pen, sèttongnga Lauhil Mahfuz. Dhâddhi abentuk papan dâ' nèka. Pas Ghustè Allah Ta'ala adhâbu dâ' ka pen, "Wahai pen, nolès sampèyan." Epen pas adhâbu, "Ma ana katibun, ghulâ ta' onèng nolès, ya Allah. Ghulâ ta' onèng nolès." Ternyata pen nèka èpakon polè bi' Ghustè Allah Ta'ala, epen nèka pas asemma' ka papan. Ketika asemma' ka papan, bi' Allah pas èkadhâbu, "Uktub ma kana, waktub, uktub ma kana, kana, wa ma yakunu, yakunu." Tolès bi' sampèyan napa sè bâdâ mangkèn bâdâ, bân napa sè bhâkal bâdâ, bhâkal bâdâ'â. Sèngghâna ada istilah bu-dhâbuna ulama, "Masya Allahu kana wa ma lam yasya lam yakun." Napa sè bi' Ghustè Allah Ta'ala èkasokanè bâdâ, pastè bâdâ. Napa sè èkasokanè bi' Ghustè Allah Ta'ala tadâ', pastè tadâ'. Sèngghâna pen nèka pas tolès. Kabbhi nèka takdir ètolès neng nèka. Dhâddhi ada istilah èkoca' napa? Qadha mubram, qadha mu'allaq. Qadha mubram nèka yang tertulis neng Lauhil Mahfuz. Ada istilah qadha mu'allaq. Keputusanna Ghustè Allah Ta'ala, tapè èghântongaghi dâ' sesuatu. Sampèyan bhâkal èpotos dhâddhi orèng bhâjhrâ mon alako. Sampèyan èpotos dhâddhi orèng alèm mon ajhâr. Sampèyan èpotos dhâddhi orèng bhâjhrâ mon dâ' nikah. Nyamana qadha mu'allaq. Kalau seumpama qadha mubram tanpa ada sebab, sèngghâna ollè èlmo ladunni ta' ajhâr alèm. Orèng kadhâng makè ta' alako èparèngè obâng, orèng kadhâng meskipun ta' andi' obâng èpamangkat hajji, èkatoè dâ' nikah, ada istilah qadha mubram. Nèka kabbhi tertulis. Lè bâkto kènto, berarti kepastiannya akal kita nèka ta' narèma. Mangkana mon neng tauhid nèka sè èajhâtaghi ka bab akal kabbhi. Sampèyan jhâ' papadâ, wajib nèka wajib. Maksodda mon dhâbuna ulama tauhid, bânnè wajib fikih. Ketika wajib fikih berarti ma wa'adallahu fa'ilahu bis sawabi wa tawa'adallahu tarikahu bil iqabi. Dhâddhi mon wajib fikih, kalakowan sè bi' Ghustè Allah Ta'ala èjhânjhi'in sè alako bhâkal èberri'â ghânjhârân. Bân èancam bi' Ghustè Allah Ta'ala kalabân èparèngana sèksa. Nèka mon wajib secara fikih. Tapè mon wajib secara tauhid, biyasana wajib akli. Ponapa wajib akli? Ma la yutasawwaru fil aqli adamuhu. Bhârâng sè akal nèka lo' narèma mon nèka èkoca' tadâ'. Lah, nèka nyamana wajib. Berarti mustahil, kata terbalik ini mohal. Bhârâng sè akal nèka lo' narèma mon nèka èkoca' bâdâ. Sedangkan setiap sesuatu tidak ada yang wajib bâdâna. Tadâ' secara akal nèka. Semisal, bâdâna ghulâ bân sampèyan. Akal nèka mon jhâ' sakèng ghulâ bân sampèyan èkoca' tadâ', akal narèma. Kaulâ bân sampèyan èkoca' bâdâ akal narèma. Berarti wujudda kaulâ bân sampèyan mumkinul wujud. Memungkinkan kaangghuy bâdâ. Sè wajib bâdâ karo sèttong, Ghustè Allah. Napa sè awâjibbhâghin Pangèran nèka bâdâna, bâdâna alam ghânto? Sèngghâna mon ompama kabbhi ulama nèka ngartè endâ' nèka, "Wallahu ismun lidzatil wajibil wujud." Ponapa Ghustè Allah Ta'ala nèka? Nyama èkaandi' zat sè wajib bâdâna. Maksodda mon èkoca' tadâ', akal ta' narèma. Anapa bi' èkoca' ta' narèma, tan-tarètan? Ghâbây bhândhingan bi' Imam Ghazali dâ' nèka. Sampèyan mon ompama mangghi tolèsan kètab lagu ghellâ', yang dipastikan orèng sè nolès teppa'na nolès nèka odi'. Nomer duwâ', onèng ponapa sè ètolèsè. Nomer tello', bâdâ penna. Nomer empa', akarep kaangghuy nolès. Empa' nèka tadâ', tolèsan pastè tadâ'. Orèng sè nolès bâdâ pen akarep, tapè matè, ta' bisa nolès, katon orèng matè la ta' nèng aghuli. Odi' andi' karep, tapè tadâ' penna, ta' bisa nolès kèya. Odi' andi' bâdâ penna, tapè ta' akarep kaangghuy nolès, ta' terjadi tolèsan nèka. Padahal dâri sèfatta panolès, kaulâ bân sampèyan mastè yakin hanya beberapa sifat. Sifat sè laèn kaulâ bân sampèyan ta' onèng. Kabbhi nèka sakan-akan akandhâ dâ' kaulâ bân sampèyan. Bâdâna ka'-bungka'an ghânto. Sakan-akan akandhâ dâ' kaulâ bân sampèyan. Eh, patao kakè, engko' sè dâ' iyâ rè kèng karna bâdâ sè ngator. As-Sani' Al-Mudabbir, bâdâ sè alako, bâdâ sè aghâbây. Huwallahu subhanahu wa ta'ala. Nèka sè èkoca' Ghustè Allah. Mangkana ghâbây perbandingan mangkèn, jhâ' sampè' hokom adat nèka makala imanna kaulâ bân sampèyan. Jhâ' sampè', tan-tarètan. Kabânnya'an kaulâ bân panjhennengngan, non-kalènon, non-kalènon, saporana. Kabânnya'an kaulâ bân panjhennengngan nèka ghetton dâ' bhârâng sè sebenarnya ta' pantes èghâghetton, tapè lo' ghetton dâ' ka bhârâng sè sepantasnya nèka èghâghetton. Mon ompama conto dâ' nèka, andai kata, bi' kaulâ sè contoaghi, nèka kaulâ sèrèng ajellassaghi dâ' nèka. Ompama è alam dhunnya nèka adâ' kan accem sama sakalè. Otabâ semisal neng è bhândhâng. È bhândhâng nèka lo' onèng orèng jhâ' bâdâ kan accem. Sèngghâna pas ompama pertama kali sè mèkta kan accem dâ' ghânto Ustadz Samadi. Sèngghâna nyamaè bhungkana Samadi. Karna èlotorraghi dâ' nèka. Napa kè sè bâdâ kan Rasidi kè sa? Kan cèmpong kèng sè mèkta pertama kali tè Rasidi. Bi' lè bâdâ bhâi orèng nè. Ompama è ghânto adâ' kan accem sama sakalè. Sama sakalè. Orèng ta' onèng ka bentu'na, ta' onèng ka nèkana. Pas bâdâ orèng negghu' maghi', bighina accem. Pas orèng pangoca', "Arèya rè, bi' engko' bisa èpadhâddhi ka'-bhungka'an rajâ." Sèra sè parcajâ, torè? Sèra sè parcajâ? Jhâ' la bhârâng maghi' makè bukka' adâ' un-dâunna sakalè è dâlem. Adâ' kajuna sama sakalè è dâlem. Tapè ketika èsabâ' è dâlem bhumè kasokanna Ghustè Allah Ta'ala bi' tombu kajuna mukimma, torè. Bi' bâ marèn tombu kaju, tombu dâunna mukimma. Nèka kan pantes bi' kaulâ bân panjhennengngan èghâghetton lagu ghânto. Ta' mungkin itu terjadi mon tadâ' Al-Mudabbir, tan-tarètan. Mon tadâ' sè ngator, mon tadâ' sè menyebabkan hal itu. Dhâddhi kabânnya'an kaulâ bân panjhennengngan lèburân dâ' ka sabâb ètèmbhâng sè nyebbhâbbhâghin sabâb. Dhâddhi ada istilah musabbibul asbab. Yang menyebabkan sesuatu dhâddhi sabâb, sè pantes bi' kaulâ bân panjhennengngan èghâghetton è sabâb. Umpama bâdâ orèng alukis, lukisna ghântheng. Sampèyan dâlâ tertegun, non-ghâlènon pandeng dâ' ka lukisna, ta' kagum ka sè alukis, nèka aneh nèka. Kabânnya'an kan kaulâ bân panjhennengngan bâb dhunnya dâ' nèka. Ghetton dâ' ka urusan dhunnya, ta' ghetton ka sè ngator. Mangkana mon umpama orèng cerdas, kaulâ èmot dâ' dhâbuna sejarana Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo ca'èpon arampok dâ' ka Sunan Bonang. Ketika arampok dâ' ka Sunan Bonang, "Oh, sampèyan ka ghulâ kèng parlo emmas, Ki. Kèng parlo dhunnya. Nèka mon sampèyan parlo." Bi' Sunan Bonang ca'èpon èduddu ka'-bhungka'an dhâddhi emmas. Èduddu kan nèka dhâddhi emmas. Èduddu kan nèka dhâddhi pèra'. Pa bi' Sunan Bonang pa èpatabâr dâ' Sunan Kalijogo. "Sampèyan mènta sè kemma? Mènta sè emmas kan nèka? Napa mènta sè emmas kan nèka?" Sunan Kalijogo ca'èpon ghulâ cerdas. Ponapa jâwâb Sunan Kalijogo? Kaulâ mènta èlmona, nè. Dhâddhi lo mènta emmas, lagi mènta èlmona. Karena berpikirnya ka asal. Al-far'u, ta' mungkin bâdâ tanpa ada al-aslu. Dhâddhi cabang nèka, ranca' nèka, ta' mungkin bâdâ mon ta' kèng bâdâ bhungka. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan pas ngarèna ranca' tanpa ngarèna bhungka nèka aneh. Kaulâ bân panjhennengngan mèkkèrè ajaib nganggep ghetton terhadap suatu penciptaan tanpa kalabân ghetton dâ' yang menciptakan nèka agak aneh. Maka sakabbhiyânna penciptaan sè bâdâ neng alam dhunnya nèka seakan-akan kaulâ bân sampèyan sè pantes ghetton nèka dâ' ka Ghustè Allah, karena yang membuat sadhâjâ kènto. Tapè kaulâ kabânnya'an bân panjhennengngan, kabânnya'an ghetton dâ' penciptaannya. Tanpa berpikir tentang sèra sè aghâbây dâ' nèka. Pon, mangkèn. Bânnya' kagettonan adat, mangkana pon kaulâ adat jhâ' sampè' maghâghâr dâ' ka iman. Ampo kaulâ bân panjhennengngan semisal ngèdhing sejarana ulama, pangghâmpangnga sejarana Nabi Soleh. Nabi Soleh pada waktu ghi-lèngghiyânna sareng kaumma. Pabi' kaumma nèka pas èkoca', "Ya Salihu tina bi adzabin." Wahai Nabi Soleh, nèka di-budina. Dâ'-adâ' kènto jhâ' pon Soleh. Mon sampèyan apangako jhâ' bahwa utusanna Ghustè Allah Ta'ala, kèma mo'jizadda. Kèma mo'jizadda. Nabi Soleh pas adhâbu, "Sampèyan mènta napa?" Mon lakar sampèyan bisa lakar utusanna Ghustè Allah Ta'ala, coba makalowaraghi onta dâri bâto nè. Bâdâ sèttong Nabi Soleh nè bâto nè kènè'. Èpakon makalowar onta. Pèkkèr-pèkkèr dâ' nèka. Mau cong orèng kabbhi, makè ghulâ, makè panjhennengngan pas ta' maso' akal. Bi' ta' maso' akal karna ghulâ bân panjhennengngan mèkkèrè adat. Mèkkèrè kabiyasaan. Mon bâto ta' makalowar onta, kabiyasaannya dâ' nèka. Coba bi' ghulâ bân panjhennengngan pèkkèr dâ' Ghustè Allah. Apa yang tidak mungkin, torè? Cè' la bhâreng ghulâ bân panjhennengngan, orèng lakè', orèng binè', lèbât dâri lem tabu', bisa arèmbi ana', ta' maso' akal kèya nèka. Mon èokor dâri nèka. Dhâddhi, mon umpama semisal pas èokor secara adat, mèkkèr dâ' Ghustè Allah Ta'ala, kalowar onta dâri bâto, bân dâri tabu' ngembung onta, napa bhidhâna, torè? Nèka aneh kabbhi. Mon bâto ta' maso' akal sè makalowar onta, makè tabung onta ta' maso' akal kèya sè makalowara onta. Tapè karna adat dâ' ghulâ bân panjhennengngan terlalu adreng berpikir tentang makhluk, sehingga melupakan Sang Khalik. Ngalopa'aghi dâ' kagettonna dâ' ka Ghustè Allah. Bi' Nabi Soleh karna ta' berpikir tentang adat, onggi. Bi' Nabi Soleh tok-tok, onta kalowar, kalowar ongghu. Dâri bâto sè nè'-kènè' nè kalowar ongghu. Mangkana jhâ' pon Iblis kènto kan mon bu-dhâbuwân dâ' nèka, "La alimun wahidun asyaddu 'ala syaitani min alfi 'abidin." Sèttong orèng alèm nèka lebbi bângèt dâ' ka sètan nèka ètèmbhâng 1000 orèng ibâdâ. 1000 orèng ibâdâ. Pokok sampèyan utamanya ghulâ bân panjhennengngan kellas kita nèka lo' sampè' ka alèm, tan-tarètan. Jhâ' ampo ghulâ bân panjhennengngan ngènthèngngaghi ulama, polana èangghep bi' ghulâ bân panjhennengngan, ulama ta' ahli ibâdâ, kita ahli ibâdâ, sèra kita, nah. Sampèyan la ibâdâ jhâ' ron-toron dâri compo', dâri langghâr salama samalem bhenteng, abhâjâng tahajjud ta' bu-ambu, èyaddhu bi' ulama sèttong, jhâu nèka. Nèka ma bainad darajataini, dhâbuna sahabat Ibnu Abbas. Darajatul ulama'i, pokok dârâjhâddhâ ulama makala dâ' dârâjhâddhâ orèng ahli ibâdâ kacèk 700 dârâjhât. Ma bainad darajataini khamsumi'ati 'amin masiratan. Antarana sèttong dârâjhât dâ' dârâjhât sèttong sakèng dâri jhâu, parjhâlânan 700 taon, 500 taon. Nèka dârâjhâddhâ. Ca'èpon bâdâ sèttong orèng alèm, mon ka sètan nèka lebbi berrâ' aghudhâna ètèmbhâng 1000 orèng ibâdâ. Pas èpon bâdâ orèng ta' parcajâ, pas bi' Iblis èajhâk, "Torè mon sampèyan ta' parcajâ. Torè bi' ghulâ èentarana dâ' orèng ahli maca Al-Qur'an, tapè orèngnga ta' alèm." Pas ca'èpon èkèbâ ongghu. Pas bi' Iblis nèka paghudhâ. Iblis nèka pamenyamar dhâddhi manossa. "Sampèyan maca napa?" "Maca Al-Qur'an." "Sampèyan nganggep napa maca Al-Qur'an?" "Kè malè ollè ghânjhârân." "Napa jhâ' la kèng koro maca ollè ghânjhârân?" Ca'na Iblis. Èghudhâ bâdâ nèka. "Sampèyan parcajâ jhâ' bahwa Al-Qur'an nèka dhâbuna Ghustè Allah?" "Èngghi." Pas bi' Iblis langsung èbukka' sèttong sorat, Napa èmaca'aghin? "Wa la yadkhulunal jannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat." Bi' Iblis èmaca'aghin nèka. Orèng kafir ta' bhâkal maso' sowarghâ. Baru bisa maso' sowarghâ, maso' akal, mon bâdâ onta kalowar dâri lobângnga jhârum. Hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Sampè' maso' al-jamalu ponapa onta, fi sammil khiyat, è dâlem bâng-lobângnga jhârum. Ca'na sampèyan maso' akal napa enten? Ta' maso' akal nèka. Ca'na orèng sè ahli ibadah nè. Èngghi ta' maso' akal. Moso' Ghustè Allah Ta'ala adhâbuwâ bhârâng sè ta' maso' akal. Ta' mungkin. Saèngghâna dhâkka la nèka orèng kafir, tan-tarètan. Nganggep Al-Qur'an nèka bânnè dhâbuna Allah. Anapa? Karna ta' èdhâsarè kalabân èlmo. Saèngghâna, la èngghi, ghulâ agak ta' patè yakin jhâ' bahwa Al-Qur'an nèka dhâbuna Ghustè. Sedangkan mon neng kètab Sullam èsebbhuttaghi, sabâgiyân dâri murtad i'tiqad asy-syakku fillah awil Qur'an. Mangmang è dâlem bâdâna Ghustè Allah. Mangmang Al-Qur'an nèka jhâ' dhâbuna Ghustè Allah. Ampon, ghun nèka langsung murtad. Pa' bi' Iblis nèka pa' orèng sèttong nè, mayu coba entar ka orèng alèm. Pa' entar ka orèng alèm. Teppa'na ghento tabhârengan orèng alèm teppa' ngajhi kèya. Napa sè èkalako bi' sampèyan ngajhi? Napa parlona ngajhi? Ghulâ kèng senneng dâ' ka Al-Qur'an. Essèna èlmona luar biasa. Carètana nyata. Kejadian yang akan terjadi pasti terjadi. Dhâddhi ghulâ kèng cè' sennengnga. Pa' bi' Iblis nèka pas èkoca', "Sampèyan parcajâ jhâ' Al-Qur'an nè dhâbuna Allah?" "Èngghi, cè' parcajâna." Langsung bi' Iblis èbukka', pas ka ayat nèka kèya. "Wa la yadkhulunal jannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat." Moso' sampèyan pas Ghustè Allah Ta'ala adhâbu dâ' nèka, orèng kafir ta' maso' sowarghâ sampè' bâdâ onta kalowar dâri lobângnga jhârum. Maso' dâri lobângnga jhârum. Bi' tadâ'â, bi' orèng alèm bâdâ nèka. Bisa terjadi nèka. Moso' bâdâ onta maso' dâri lobângnga jhârum. Èngghi bisa, ontana pakènè', jhârum parajâ. Dhâddhi, wah, Iblis nèka ngoca', "Ta' maso' akal." Padâ dâ' nèka kèya orèng kafir maso' sowarghâ ta' maso' akal. Nèka bi' Allah kèng ghâbây perbandingan. Berarti baru bisa terjadi orèng kafir maso' dâ' sowarghâ mon bâdâ onta kènè' maso' dâri lobâng jhârum rajâ. Adâ' Iblis molaè nangès. Langsung bi' Iblis, "Deh, mon orèng alèm nè." Ghulâ èmot dhâbuna almarhum rahmatullah alaih, dhâbuna kèyaè ghulâ, dhâbuna Al-Mukarram Kèyaè Haji Amin Khalil. Sejarah kabbhi sè bânnya' kala bi' Iblis, bâdâ Kèyaè Juret. Kèyaè Juret nèka jhâman ghi' sabellunna Rasulullah. Pada waktu ghi' jhâman Bani Isra'il, sampè' èdakwa azina gara-gara ta' to'at, ta' ta'zim dâ' ka orèng seppona. Anapa dhâbuna almarhum beliau? Karena Kèyaè Juret nèka al-abid la alim. Hanya ahli ibadah, tapè ta' alèm. Dhâddhi dhâsar palèng kowat dâ' kaulâ bân panjhennengngan biyasana nèka èlmo. Sehingga berpikirnya tentang Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampo, al-fikru, apa namanya, fikru sa'atin khairum min ibadati sittina sanatan. Pemikiran kita ketika mikir tentang masalah bâdâna Gusti Allah, tentang penciptaanna Pangèran, kaagunganna Gusti Allah Ta'ala, lebih hebat ètèmbhâng ibadah 60 taon. Karena èangghuy akal sè palèng molja ghento, èangghuy untuk berpikir tentang bhârâng sè molja, èngghi panèka Ghustè Allah. Maka untuk ghento, kaulâ bân panjhennengngan lebbi yakin, andi' keimanan kuat, sifat yang 20, karena kaulâ bân sampèyan madhab Imam Asy'ari. Imam Asy'ari nèka madhab kita nèka bâdâ Imam Asy'ari, bâdâ Imam Maturidi. Imam Asy'ari nèka sè nyebbhut bahwa sifat wajibnya Allah nèka 20, sifat muhalnya Allah nèka 20, sifat wennangnya Pangèran nèka sèttong. Imam Maturidi nèka ngorangè pètto'. Berarti Imam Maturidi nèka adhâbu sifat wajibnya Allah nèka 13, sifat muhalnya Allah nèka 13. Anapa Imam Maturidi bi' nyebbhut 13? Karena Imam Maturidi nèka matadâ' sifat ma'nawiyah. Dhâddhi sè bâdâ nèka menurut Imam Maturidi nèka hanya nafsiyah, salbiyah, ma'ani, adâ' ma'nawiyah. Dhâddhi mon dhâbuna Imam Maturidi, mon la kudrat pastè qadiron. Dhâddhi ta' osa nèka ghi' sebbhut. Tapè Imam Asy'ari nèka natijah, hasèl dhâri kudrat pastè bâdâ qadiron. Dhâddhi satu pendapat sebenarnya nèka. Kèng mon Imam Maturidi nèka nyebbhut karo wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, Kè Muhtalab bin Habsyi, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basor, kalam. Tadâ' qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Adâ' nèka. Tapè Imam Abul Hasan Al-Asy'ari nèka nyebbhut sampè' 20. Karna dhâbuna Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, mon bâdâ, napa mon sebbhut emma' ghulâ lambâ'. Ma'nawi, dhâddhi, cong, seakan-akan padâ kalabân mon bâdâ lèncak pastè bâdâ ghâruma, dâ' nèka. Artèna sifat yang talazum, yang pasti, sè pastè cekka'. Mon bâdâ nèka, pastè bâdâ nèka, dâ' nèka. Artèna mon ompama kata-kata ka tèmor, berarti tabâligghâ ka bârâ', pastèna ghânèka. Tapè nèka madhhab kita nèka Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Nèka sè luar biasa bi' ulama èangghep Imam Abul Hasan Al-Asy'ari kènto nyabâ' sifat wajibnya Allah yang pertama kali nèka wujud. Padahal è Al-Qur'an tadâ' sakalè wujud nèka. "Innallaha wujudun," sampèyan nyarè dâri Fatihah sampè' "Qul a'udzu birabbin nas" adâ'. Tapè kalabân pemikiran yang luar biasa, Imam Abul Hasan Al-Asy'ari nyabâ' sifat yang pertama dâ' Ghustè Allah Ta'ala nèka wujud. Anapa? Imam Abul Hasan Al-Asy'ari adhâbu, lo' èsebbhut è Al-Qur'an sakèng dârina jelas. Dhâddhi ampo dâ' ghulâ bân sampèyan, ka Pangèran nèka maka ta' katon dâ' ghulâ bân sampèyan sakèng dârina jelas. Padâ kalabân sampèyan semisal ta' bisa nèngalè ponapa sè è adâ'na sampèyan nomer sèttong, gara-gara petteng. Otabâ gara-gara non-ghâlènon, teppa' ghulâ bân panjhennengngan maddhem. Nomer duwâ', tèra' ghâllu. Conto, sampèyan mon tasolap kalabân senter, ta' bisa nèngalè. Kè sabânnè polana petteng, tèra' ghâllu. Ampo, akal kita nèka lemah kaangghuy narèma cahayana Ghustè Allah sè terlalu luar biasa, sehingga Nabi Allah mangkèn payobâin, "Ar-ru'yatu ilallahi ta'ala" nèka bâdâ neng fil jannati. Nèka hanya bâdâ è sowarghâ. Dhâddhi ada perubahan neng bâdân kènto sè lebbi hebat, panèngal sè lebbi hebat, sehingga ada kemungkinan kaulâ bân panjhennengngan nèngalè Ghustè Allah. Bân nèka nangkèn diyakini, nangkèn èimanè bi' kaulâ bân panjhennengngan, jhâ' bahwa kita, insyaallah, kor maso' sowarghâ, bisa nèngalè dâ' ka Ghustè Allah, mandhâr padâ bisa dâ' nèka'an. Amin, Allahumma. Para rabu, tan-tarètan sadhâjâ, ghâmandhâr lèbât dâri papaghiyân saat malem mangkèn, setidaknya tekka' dhiddhi' but-salbut lagu gintowan, kèng setidaknya nambâi keimanan kita dâ' ka Ghustè Allah. Saèngghâna kaulâ bân panjhennengngan apa ngrasa sebagai kabulâna, apa ngrasa jhâ' bahwa Ghustè Allah Ta'ala nèka Pangèranna kita, yang mengatur kita, sè bisa masalamet dâ' ka kita, sè bisa mabhâjjhrâ dâ' ka kita. Saèngghâna kaulâ bân panjhennengngan apangèran dâ' Ghustè Allah Ta'ala, mulai dâri dhunnya kantos ka akhèrat, kantos ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Ghân ka'dinto pamator, korang bân langkongnga pribadi ngatorraghi pangapora sè sobung bâtessèpon. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim. An-naqsu minni wal afu minkum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا ساكرا حامدا كأنه البدر في تمام محل.